kan zoh ding si ko lo maw? Nan zapi te nan kut kan in tlaih hna. Atu he live kan rak thla a ruang cu thaizing he CEBC kum 20 le kum nga tlinnak Silver Jubilee a tuah ding kan si cang i thaizing in cun ot ding kan si cang caah khan atu ni hi kan i prep lio pi rehearsal zong kan tuah cuahmah lio a si i atu bantuk in hika hin ka pa Thawng he ti kan senior pastor he interview tlawmpal te kha kan rak tuahnak a si. Ka pa Thawng, zeitin thaizing zei pawl dah kan i prepare mi a si, zei hna dah kan tuah ding a si, zeitluk in dah na lungthin ai lawmh ti pawl kha rak kan share ve law zaangfah tein. Siseh, kan i lawm. Pakhatnak ah hi vialte caan ṭha kan pe i kum 20 le kum nga a kan hruaitu kan Pathian a min ka thangṭhat ko. Hi bantuk caan ah hin kan Khrihfabu dihlak lungtho tein kan cawl kan canghmi kan hmuh tikah hin keimah pumpak zong kai lawm. Cun Khrihfabu cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi bantuk a sunglawi tukmi caan hi mi tampi nih kan phanh khawh lomi khi a si. Cucu Pathian dawtnak le a vel thawngin kan hong phatnak hi a si le kan i timhmi tete tampi a um. A muru cu Pathian thangṭhat kha a si i kan thangṭhatnak ding caah khin lam tampi kan i tim ve timi te kha van langhter ta ka duh i kan hruaitu tampi zong an um i kan hruaitu hna zong nih mah le an ṭuanvo cio tete zong mu an van chimnak caan kha si lai le thaizing le kiptuh hi cu Bawipa hna tlak ahcun caan sau taktak kan hmang lai ti kha vai ah lunglawmhnak Pathian sinah kan chim lai timi te kha van langhter ka duh ko. Atu he kan tuah dan hi ti a ropui tuk tikah hin zeiti in hin dah thaizing he chun in siseh zan siseh zeitin in dah schedule he kan kalpi ning a si, zei bantuk program phun in dah kan kal ning a si la ma kha? Thaizing hi suimilam 12 in kan thok lai. 12 in inn leng ah khin hruaitu hna nih lungphun an tuahmi um i lungphun onnak zong kha kan van tuah hmasat lai. Cu kan tuah dih in cun lunglawmhnak Jubilee celebration kan on timi Kawl holh in cun phe cu phiatnak maw khakha ribbon tannak kha kan van nei lai i cu dih in cun kan dihlak tein kan lut lai i caan tlaitu nih a van kan hruai ning paoh in khan caan kan hmang lai i kan suaimi kan caan hi zanlei suimilam 4 le cheu tiang a si thaizing hmanh ah hin maw. Cun zan kha peh kan i tim, zan 7 in 9 le cheu tiang kha kan peh lai tiah kan ti. Wa a hlunghlai taktak ko la he. Thaizing zong a ra kho lomi in person nan rat kho lo zongah live in rak kan zoh ve u ti kha kan in sawm hna. A rak ra khomi paoh kha cu a kan hrawm kho dih ko lo maw? A ho Hrawm kho dih, hrawm kho dih. Okay, kan lawm tuk ka Pu Thawng. Hello, ka lawm tuk ve. Eh. Okay, hika hin ka pa ma ka hin. Hika hin Reverend Dr. Van Bawi Kam he kan van si ṭhan i ka pa, zeitin thaizing zeitin dah na feeling a si? Macun atu he kan tuah ding hi a ropui tuk caah khin te zeitin in dah nangmah nih na ruahmi rehearsal an tuahmi hna kha na vam hmuh si ko? Zarh khat chung bak he kan buai, hlasa in cawngmi si hna seh, cun a dangdang a tuahmi kha tam ngai te kan biakinn hi a ching bal lo tabak in hin kan um pengmi kan khep peng i mihin na hmuh ah hin na lungthin khi zeitin dah a um? Macun thaizing hi a phan taktak ding a si cang caah khan zeitin dah na feeling a si? A ṭha tuk. A hmasa bik ah bantukin biahalnak na ka ngeih ve caah kai lawm i Pathian ka thangṭhat tuk. A bik in Silver Jubilee phan kho ding in Bawipa nih ka nunnak a ka zuah ve caah Bawipa ka thangṭhat tuk. A ngaite tein kum khat voikhat tuahmi Christmas kum thar thawh ṭhan ni sunglawi kan tuahmi zong hi a sunglawi bantukin hlunghlai taktak in tuah zungzal a si i cucun mikip nih i ngeih cio a si. Tutan zongah kum 20 kum chungah voikhat te kan ngeihmi Jubilee tuah khawh dingmi hi cu i ngeih lo awk a ṭha lo. An kan an kan chim tawnmi cu tar pawl ca le bang ahcun hi hnu ah ruahchannak um ti lo ti kha Golden Jubilee van phak khawhnak ding caan ahcun ruahchannak um ti lo ti kha kan cawnpiak tawn le tar pa bai tar pawl ca lawng si lo, a ngai te te cun tarnak in mino zong a thi hmasat kho kan si ṭhiamṭhiam. Cucaah cun tar lawng si loin mino kan zapi tein Golden Jubilee kan phan ṭhan kho lam timi hi ahohmanh nih kan chim kho lo caah mah hi vawlei ahcun hi Khrihfabu kan caah kan hman donghnak Jubilee kan hman donghnak zong si kho. Cu a sunglawi tukmi Jubilee van hmang kho dingin kan i timhtuahmi hi zeitluk dah sunlawi. Minung hi ti kan cawlcanghmi vialte le timhtuahnak kan neihmi vialte kan tha cu a ba ko lai. Asinain tuchun in kan tuahmi vialte hi zeitluk in dah kan ngeih i kan caah a sunglawi ti kan langhternak si. Cu pinah cun hi kan cawlcanghmi vialte le kan thabatmi vialte hi Jubilee a dih bak cun tuanbia ai cang colh lai timi cu kan zapite kan theih cia si. Cucun thaizing in ngaih lawk a ṭha lo, kiptuh zong ngaih lawk ṭha lo, nihnih chung hi cu hehchet tiah mah le si khawh tawk cio in Bawipa he kan i pehtlaihnak karlak ah hlunghlai te le lunghmui tein diriam tein Bawipa kan thangṭhat dingmi kha kan zapi tein kan i ruah chihmi si ko ti zong zumnak tampi ka ngei. Keimah hrimhrim zong kai ruah chih. Kai lawm tuk. Asi ahcun ti atu i ka van chim bang in khan rehearsal kha an tuahmi kha na va tampi na va hmuh hna la ma si kaw. Mah lakah khan thaizing caan ah khin zei thaizing an tuah ding siseh, Sunday an tuah ding, Sunday zan tuah ding vialte ah khin zei kha dah an nan thil thuam dawh te he an tuah tikah khan hmuh lai kha nai ngeih cem tiah na ruah? Hmuh lai kai ngeih bik mi cu vor hlan tlirh mi le darkhing Jubilee darkhing an tum dingmi a si. Zeicahtiah cun Jubilee darkhing van tum hi lung zong a leng, lung zong a hno i khatlei kap an zaang zong hi a ram. Cu lio ah cun Lai phungthluk ah kan uar tukmi vor tlirh a van i telh dingmi hi a hmuh lai kai ngaih ngaingai. Daniel pa te le cucun a kan hruaitu kan pa le pawl nih an van tuah dingmi van hmuh ah hin van ruah ah hin i ngaih lawk bak ṭha lo. Zeicahtiah cun a thiam zong an thiam, an i timhtuah ning zong a ṭha. Cucun anmah phun hnih hmuh hi a dang dang nak hmanh zong kai ngeih bik mi si ko ti kha van chim ka duh. Okay, kai lawm. Atu cu vong rakalh na ti maw? Vor hla. Vok hla? Oh, vor hla. Macu cu zeidah si? Vor hla timi cu hi puai a sunlawinak kong he pehtlai in zei kan ti lai, hlan lio pupa hna nih sunlawihnak hla bantuk bia bantuk an chimmi khi si. Lakha kha tawi te an chimmi khi si. Tawi te a simi si te. Okay. Siseh, kan na lawm tuk. Ka pa hmaka hin caan na kan pek le kan na lawm tuk te. Thaizing tu ah kan na tong ṭhan na la thil thuam to te. Kai lawm bak ve. Keimah zong mah bantukin zeng tila volunteer rian ṭuan pah in na men ka sawm ve ca kai lawm bak ve. Zeng tila ka angki zong kai lung ngai rian ṭuan pah si ti mi thei la kai lawm ngai ngai. Siseh, thank you. Chuan ha seh. Okay. Hika hin kan OS he kan van si ṭhan siseh ka atu he interview guideline zeihmanh kan ngei lo mi hi kan hal la mi hi kan hal la timi kan ngei lem lo a ruang cu rehearsal pa an si ko le bia a van chuak mi tabak in i ruah si ko caah khan siseh ka pa a hmasa bik ah khan thaizing he kan ot cang ding si ruangah khan zeitindah na feeling a um thaizing he nai ngaih maw zeitindah rehearsal hna he na zoh tikah hin nai lungsi maw timi kha hmasa cem ah van na hal usih mu. Siseh tutan kum 20 kum nga tlinnak he a luan ciami kum hnih lio rak a timhmi si le atu protocol mi he kum khat chung timhlamh chung van si le atu hi thaizing cu taktak van phan cang la le ka ban i ngaih tuk hringhran. Cun keimah pumpak cun atu hi ka voi khatnak Silver Jubilee ka minung bak i ka van hman si lai te khan mi ka van lunghmuih khunmi si. Cun rehearsal kan tuahmi zong a tlamtling, rian phawtmi vialte tutan cu biatak tein cawlcangh dih si tikah khan hihi cu lung a hmui tuk ti kha van chim ka duh. Oh, siseh. Asicun atu i rehearsal an tuahmi vialte he leng zong in a dangdang rehearsal thang si loin ti atu kan puai he a sim a tlamtlin khawh nakhnga ding caah lenglei i an tuahmi lungphun hei ti bantuk macun alam pawl an tarmi pawl hna kha ti kha bantuk pawl van hmuh ah khin biakinn kan biakinn van luh bak ah khin lungthin khi ai dang tuk, voi dang bantuk khi a sa bak lo. Mah tikah khin khi vialte siseh macun rehearsal chung zong in thaizing a cang hnga dingmi kiptuh cang hnga dingmi chung zong in hin zei hi dah nai lunghmuih bikmi a si hnga tiah khin na ruah? Tutan he van a lunghmuih khunmi pakhat cu hmun dang ah ka hmuh lo zong si kho, ka voi khat hmuhnak cu kanmah Khrihfabu property American alan le Chin alan mu cun state alan pawl hmun khat i kan van thlai ṭi tikah hin i ko ka lunghmuih tuk. I ka nan ban lu nan ban zoh cu kan Chin flag pawl nan ban hmuh la, American flag, Indiana state flag, mah pawl ban hmuh cun CABC flag mu hi vialte aa tlang bak i kan van chiah hna tikah hin i lung a hmui tuk te he van chim ta ka duh. Cun a hmai ah monument Jubilee kan van tuahmi hrimpi zong khi ṭha tuk i a cungpi zong khi world map kan cah lio si i khi khi vei ah a phak tik le bang ahcun khuaruahhar si te la le tutan zong hi te vei ah van i lunghmuih tuk mi si ti kha mu. Siseh, special bak seh a ho paoh rat khawh a si caah khan thaizing kan ot tik zongah a rak ra khomi nih cun rak kan ratpi ve u law nan hmuh la zeitluk in dah a sunlawi timi kha nan hmuh chinchin la. Siseh, a si ahcun nangmah nih teh siaherhnak bia na chim duhmi si lo le ka hal lomi chung ka hralhmi hna a um ma na chim duhmi? Tutan hi kan building hi minung 2500 tlum seh le tu hi ṭhutdan kan chia dih i rawl einak caah hin Baya soccer field bawlung kun ah mandat kan sak i minung 1200 rawl einak tuah dih seh i cuzong cu lunghmui sin tutan Jubilee caah hin caw pathum le vok pali zong bei bak an lai lei bantuk tein thah dih seh tu zong chung an ṭuan cuahmah khakha si i a nuam tuk ding si i a hika i kan pawng kom mi hawikom vialte zong kan in sawm dih hna. Thaizing 12 in kan thok lai caah rak kan telpi cio u ti kha donghnak bik ah van chim ka duh mi si tampi ka lawm. Siseh, kan na lawm tuk ka pa. Okay, I have 5 minutes now. Okay. Hello GS. Na kan telpi ca kan lawm tuk. Atu BT meeting he sepa. BD meeting. BD meeting, sorry. Directors meeting. Ah, okay. Si ahcun CEBC kum 25 Jubilee ah hin kan in sawmmi bak na si. La CEBC kum 25 a van tling cang ti na thei bak hin zeitin khin na feeling na khan sa chet da kan chim kho kha ba? Tha tuk. Keimah hi America ka umnak kum 25 reng lo si le te. Ka van ruah ṭhan te khan ah chik ka tek bak ah kum 25 tling ko timi kha mu pakhatnak a ka ruahter. A pahnihnak ah kha chungah khan harnak tampi America tuanbia kan hmuh. Cu chung i kum 25 Pathian lam a kan hruaimi ka ruah tikah hin te CEBC Khrihfabu nan Silver Jubilee dam te kan phak a sunglawi tuk ti kha keimah pumpak hrim in a ka thin kai lawm ti kha van chim ta ka duh. Si, caan na kan pek ca kan lawm tuk hringhran. Le zei thla nai ngeih cem CEBC kum 25 kan kan sunloihnak ah hin thil tampi tuah ding kan i tinhmi ah khan zei thla hmuh nai ngeih cem mi si. Si hmuh ngaih tinak khan te nan i timhlamh ding a ṭha tuk. E a thawngpang ka rak thei pah lengmang. Nan lungphun mi te hna kha kan rak zoh. Cucun a alan te hna kha te kan lam si ka van hmuh pah lengmang i te nan hla cawn ning te hna kan hmuh tikah hin nan tuahmi khi Jubilee kan mit nih kan hmuhmi ah a voikhatnak te a sunglawi bikmi si lai ti kha ka ruat. I nan tuahmi kha cu ka thei rih lo nak hin nan nan tuahmi item paohpaoh kha maw khi very exciting ti kha. Si kan ni zong kan in hmuh lai kan in ngei tuk hringhran can kan telpi ca kan i lawm tuk mu. Okay, cun tu hi lunglawmhnak kanmah CBC USA tu hi BD meeting kan tuah lio si. BD meeting tuahnak hmun kha nan Khrihfabu nan van i ham nan pastor te nih mu. A ruang cu nan jubilee ai tong. Cucun BD meeting hi kanmah nih kan don hna lai i BD meeting a kaimi vialte jubilee nih kan lawmhpi lai tiah nan kan sawm i atu voi dang ahcun thaizing bantuk ah hin meeting kan dih kha an tlung dih tawn nain thaizing zong an caam lai. Zarhpini nan meeting ah sorry jubilee program a dih tiang kha BD a rak kaimi zong kha telpi kan in timh hna ti kha van chim ka duh i kan i lawm. BD dihlak le CBC IO zong in kan in lawmhpi hna. Bawipa nih CBC thluachuah in pe ko hna seh ti kha van chim ka duh. Amen, amen. Kan lawm tuk caan na kan pek le break lio te bak ah hin kan van ruat le kan telpi mi si le ka lau cang ca kan lawm tuk na caan sung na kan pek caah. Hello kha si ke. Thank you. Siah cun ka nu news la kan kul tipi colh ko lo. Si ka nu hi CBCU CBCU ka ti caka, sorry, CBC 2025 sil kan van tlinnak ah hin te timtuahnak ah background ah caan tampi na cawl cang hi ka lei zong khin na kal, ka lei zong na kal le kha nan i timtuahnak pawl kha tlawmpal te na van kan chimpi ko hnga ma, na kan tuah piak mi na tuah mi pawl kha? Oh, si, kan i lawm. Atu hi kum 25 tlinnak Jubilee ah hin CEBC nubu zong in tampi kan cawlcang. Rawl lei ah a tlamtling sual lai lo kan ti. Kan si khawh tawk cio in nu paohpaoh nih khan kan i zuam. Zingka in kan tho i kan ti khawh tawk cio te kha kan i zuam i lunglawm tein kan tuah. Si, kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk timhtuahnak na kan tuah piak mi ah khin zei zawn te khi thla na lung nai hmih cam? Hawi le kum 25 hi kan phak Jubilee hi atu ka voi khatnak si tikah hi bantuk hawi le he nubu ṭuanṭi hawi he bantuk i kan cawlcangh mi te hi kai lunghmuih tuk. Kan i lawm tuk caan na kan pek ca mu na buai tuk lio pi ah hin caan na van kan tat ca kan i lawm tuk timi kha van chim ṭhan ka duh. Keimah zong kai lawm tuk ve. Siseh, si ahcun atu i rak ra dingmi hi Sia David a si, Pastor Dallas ah ṭuan liomi a si. Cun CBC USA ah Youth. President, Director. Director, sorry, Director a kan cawnpiak lomi si. And then congratulations Thank you. on your recent marriage. We're happy for you. Asi ahcun na kan telpi ca kan i lawm tuk hringhran le a hmun na van phak ah hin invitation kha cu hei si ko silo ti a hmun na van phak hin na feeling zei hna ai dan deuh mi hna um maw zei thlan ai ngeih cem mi na van kan chim kho hnga maw? Ah, ai dang ngai ko. Langpar lawng han thong kan theih lamu kan nih cu atu he nizan ah kan van phak bak si. Ka van lau tukmi ka khuaruah zong har ngai kai lawmh ngai mi cu hika a hmai bak i lungphun kan ti lai maw monument an van sermi te kha mah kha ka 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 ruah bal lomi ka ruahnak zong na phak bal lomi si. Cun Laimi USA ah saupa kan um cang nain khan hi bantuk a tuahmi hi ka hmu bal hna lo. A voi khatnak bak si a sunglawi ngai tiah ka ruah. Cun nan Khrihfabu kan van rat tikah khan tuzan lei zong ah khan ngakchia tete nih an ral in ka chawnh cu. Ngakchia nih an ral in ka chawnh le zeithil nan tuah la ka ti hna le kan lam la an ti. Zeitluk le nan confident cang ti ka van hal hna le an i ngaih tuk. Le kei chim duhmi cu nan cawlcangh ning a ṭha. Ngakchia in upa an tar tiang nih nan i ngaih tukmi ka van hmuh tikah khan a sunglawi bak ti kha cuti cu ka van feel khawhmi si ti kha van chim ka duhmi si. Okay. Caan sunglawi na kan pek ca kan lawm tuk meeting kan in tlolter nik sual la. Cucaah cun thaili zong ah bia kan ruai ṭhan te la timi te kha van chim ka duh mu caan na kan pek ca kan lawm ve. Bawipa na thuchuan pe na seh. Hello. Thank you. Last one. Okay. Siseh, Uvan. Hi, hi, hi. Hello, hello. Hello, everyone. Hello, everyone. Siavan he kan van si ṭhan atu zeitindah na feeling a si a hmasa bik ah van kan share ko. Well, Bawipa ṭha tuk kum 25 hi Khrihfabu i Bawipa in lam a hruainak ah kai tel khawh ve mi hi mu to be a part of this journey a chim awk khi vai ah a chim ding dan hmanh ka thiam lo. E ka ruah khawh mi cu Bawipa ṭha tuk kum 25 chung hi Khrihfabu ṭha tein a kilven cah hin thaizing zong cu Pathian a kilvengtu a kan hruaitu cu sunpar ding in upatnak kan pe lai ti ka si ko. So, kai ngaih bak mi si. Siseh, kei zong kai ngaih tuk ve. I atu he nan nih cu nan buai tuk la cu ti a chung thilri he a lenglei he na kan zohpi mi si tikah nan na manh lo tuk la a bus zong nan ba ngai la. E sihmanhsehlaw mah chungah cun rehearsal tuahmi in lenglei i thil lungphun te pawl kan tuahmi siseh ti makha pawl kha zoh tikah khan a sunglawi tuk a hmumi paoh nih hin biakinn chung van luh ahhin cun feeling ai dang tuk cu mu. Mah tikah khan makha kha na hmuh ah khin zeitindah na feeling si nai ngeih na dan siseh ani caan a van phan taktak tikah khin zei pawl hi dah nai ngeih cemmi na lung am hmuih cemmi a si tiah na ruah? Tha tuk, tha tuk. Sathatmi in van thok ning law caw thatmi, vok a thatmi, cucun lenglei ka zon monument mu lungphun a phunmi, kan nu le pangpar a ṭamhmi, kan fate lam a cawngmi, choir a cawngmi ka hmuh hna tikah khin Bawipa ṭha tuk a ruang cu mah vialte US ram ah mah can kan um cang hna le caan pek a har tuk cang le mah ca i a hlawkmi thil um lomi ah khan cun caan pek a har tuk cang bu ah mah vialte minung nih mu caan an pek i thatho taktak in tlangrian an an hri an rak ra an thiamnak an hman an caan an pek mi ka hmuh tikah khin Bawipa nih mu zeitluk in dah kan Khrihfabu cungah rian a ṭuan ti khi ka hmuh i kei le bang nih cun ani taktak si lo hin hi hrawnghrang hi si peng seh la nuam hnga ka ti. Vai ah thathawhmi ka hmuh tikah khan mu hrawnghrang bawi cur kan ummi hi zumtu pakhat le pakhat kan i tonmi mu a caan caan i ton a har ngai cang cu aw la tu bantuk ah kan i tonmi bia kan i ruahmi he a nuam tuk le hi i pe lengmang seh la ṭha ka ti. Oh si oh si atu bak he pakhat cio pumpak cio bak he an busy dih cio te bak in ka hmuh le a nuam ngai te. A donghnak bik ah nizan ah khan te zeidah si 25th Jubilee cu zeidah si ti ah khan kan hal hna le chim kho lomi tete kha kan um pah le nangmah nih 25th Jubilee kan tuahnak a ruang bik hi zeidah a si timi kha hong kan fianter law zaangfahnak tein. Ṭha tuk. Jubilee timi idea taktak cu Bible caan rak rami si mu. Biblical concept si ka ti lai cu. Leviticus 25 chungah a hlan lio i Pathian nih Israel miphun sinah mu a rak pekmi hna si cu Jubilee kum 50 tuahmi ka si. Atu kan mah chan kan chim si ahcun Golden Jubilee kan timi ka si. Le kum 50 tin ah khan cun sal i rak tlaih hna zong kha thlah viar ding. Cun tahchunhnak ah vawlei zong kha mu kum chiar te i thlaici-nak an zuahmi te pawl zong kha dinhnak caan pek ding ti bantuk cun an ram chungah leiba neimi zong kha leiba kha ngaihthiam viar ding timi bantuk kha restoration caan khi makhe Jubilee Bawipa nih a rak pekmi hna an rak hmanmi khi si. Le cucu cu luatnak mu cucu Jesuh Khrih zong nih a hon rat tikah cu luatnak cu petu dingah a ratnak kha kan cu thlarau sal a tangmi chungin luatnak a kan petu ding Jubilee Darkhing mu luatnak a tumtu bawi a sinak kha a kan chimhmi kha si. Sihmanhsehlaw kannih nih hin Silver Jubilee timi zong kan rak nei, tu Golden zong cu kan nei i kha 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 zeiti setset in dah zeiruang dah an rak thok ti cu ka fiang cia ve lo keimah zong. Sihmanhsehlaw kum 20 kum nga si caah hin hi silver kan ti mu ti ka si i a fiang deuh zong kho men. Sihmanhsehlaw Jubilee timi biafang le idea kha cu kha Leviticus 25 chung i mu biblical concept in a rami kha si. Le kan in cun Bawipa nih kan cungah kum 20 kum nga chung zumh tlak te kan hruainak kha celebration Pathian kan tuah ti ka si ko. Siseh, kai lawm tuk. Thank you so much. Amen. Thank you. Appreciate you, sister. Thank you. All right. Kut lei kha har lo da tin sia Daniel he hin cun am hmasa ta kan van kan na tlai la sia van he kan dok nak kan na tlai la. Okay, siseh hika hin kan youth director he kan van op ve than la e ani he kan youth director a thei lo mi hi cu nan um thang la lo ka zum lo la nan theih dih ko la le amsabik ah khan zeitin in dah sia Daniel na feeling a se rehearsal a tuah mi hna na hmuh hna siseh biakinn chung na van luh bak ah hin what is your feeling? Atu hi avoi khatnak atu bantuk Silver Jubilee te ka chan chung avoi khatnak ka hman lai si caah hin zei khi dah a lawh hnga ti khi ka zong ka rak ruahchan ngai le a taktak ah kan i timhnak chungah seh cu a hei cin tuzarh chung hrimhrim cu biakinn ah hin kan um deuh peng i kan cawlcangh ning kan i timh cio ning in nan ṭamh ning a leng ah an i timh ning vialte ka hmuh tikah hin ka ngeh taktak khi si le atu hi thaizing nak hmun atu hi kai kai nuam deuh cang tu zam tu si peng se ti hi a ṭha men la. Siseh asun mu atu thaizing hin cu kan van phan taktak cang la cu te kan kan tuah cang la cu va si ko hi chungah hin nang cu biak na um peng e an tuah mi paoh hi rehearsal an tuah mi vialte hi na va hmuh dih hnga si te mah hi hi zei hi dah an thil thuam tling te in siseh cun ani taktak i an van tuah ding mi ah hin nai lung hmuih cem ding mi nai ngeih cem mi a si hnga ti na ruah? Atu tan ah ka ngeihmi tampi lakah pakhat cu zarhpi thaizing chun i kan Khrihfabu choir kan sak dingmi hi si. Le minung 200 hrawnghrang nih choir sak timi hi keimah ka mit hmuh cun ka hmu bal rih lo le kai ngeih zong kai ngeih bak le hopefully mu Pathian nih lam kan hruai hram seh law mi hi kai ngeih cem bak mi si kei zong. Siseh, kan lawm tuk e audience sinah sawmnak maw zei maw zei maw chim na duhmi a donghnak bik ah nangmah caan kan van pek la mu. Siseh, kan i lawm. Mipi hna zong tuni tiang CBC Khrihfabu member sia a lengmi kan si ah Khrihfabu nan dawtnak na kan dawtnak nan cungah kan i lawm. Rami thaizing in siseh zarhpini zan tiang zong thazaang na kan pe rih u nanmah mipum hrimhrim zong na kan telpi ve u kan in sawm hna. Cu a hlei cian zarhpini zan zong khi sunglawi taktak in ka mino hruainak in gala night timi hla in thangṭhatnak tampi kan ngei te lai i khi tik zongah khin special taktak in suit he dress he van hruk te u law khi zan ah nuam tak kan caan kan hmang ṭi te hna lai. Tampi kai lawm. Thank you. Hello, hello. Ka nu, na dam ma? Ka dam, Pathian thawng in ka dam. Dam ko te. Siseh, atu i he atu interview kan tuah mi he zeihmanh bia i hal tikah khan guideline zeihmanh kan ngei lem lo mi hi hal ding timi um lem lo in khan kan duh ning paoh in khan bia kan hal ko e. Atu he na uniform kan zoh tikah hin chungṭuan na si ṭheo la. Se, zing na zi pariat in atu tiang A heo. Met lo ngai in chung kan ṭuan ko he. Siseh la zei lei in zei lei in? A kitchen lei in se choka lei in. Kitchen lei in te. Si ahcun atu hi kitchen lei zong in kan tling tinak si i mihi chungah hin thaizing he jubilee taktak cu kan phan cang lo cu te mah hi zeidah nai ngeih cem zeidah a ṭha bik ko la tiah na ruahmi si? Kai ngeih dih cun a biapi bik in atu bantuk in kum 25 Khrihfabu van tlinnak te hna i chungṭuan dirhmun in ka van dir khawh ve mi ka van i tel mi hrimhrim hi kai lawm taktak kai ngeih tuk mi zong si kai tel la lo ti hi ka phang tuk. Kanmah le kan si khawhnak tawk tein chumhchuan lei in a si khawh chung in hin kan cawlcang manh lo taktak in kan cawlcang le mah hi hi kan i nuamh cemnak khi si tiin khin ka ruah ko. Siseh, e chungṭuan pakhat na si ko caah khan an hal ko ning law thaizing hi minung cu kan va tam tuk la va si ko cun lenglei zong ah kan talmi tampi an um caah khan rawl he free in man ah kan dangh la asiloah zeiti phun in dah rawl he kan ei ning si la? Rawl cu minung a thong leng caan kan chumh. Minung zeizat hmanh nan rat zong ah khan khim taktak in nan lawi la. vai ah khim taktak in khin nan lawi la rawl he phun tam tak in kan chumh le minung kha rawl kan i za la lo timi thinphannak kha samfang te hmanh nei hlah u kum 20 le kum nga hmanh dam tein kan phakter tu Pathian si caah khan kan i lawmhnak hi vai rawl lei hin cu ready bak se zei bantuk paoh kha ti lei zong se rawl lei zong in khan siseh mu free tin khim taktak in nan ei la ni hnih ca in mu. Siseh kan na lawm tuk atu nan theih bang in khan rawl cu free te a si pinah tampi a phunphun tampi um lai caah khan kan nih he rawl ei a tlaihchan ngaimi kan Khrihfabu he kan sala rawl hrimhrim kha rak kan hrawng ve te u tiah khan kan chim hna. A donghnak ah zeital nangmah nih sawm duhmi hna na chim duhmi hna a um ma? Vaya sawmnak kha cu pastor te nih EC zong nih khan an van tuah viar cangmi si ko ca khan kha pinah khan kum 20 le kum nga hi voi khat te lawng atu he voi khat te lawng kan phanhmi si caah hin sawmmi sawmnak ca a hmumi nan si ah a hmu rih lomi nan si ah khan kum 20 le kum nga kan i lawmhnak hi kan silver jubilee te hi rak i hrawm cio u. Nan i chir hrimhrim ah lo taksa lei zong nan khim lai, thlarau lei zong hlawknak nan hmu hrimhrim lai. Kan i lawmhnak hi rak i hrawm ve u timi kha kan sawm duh hna. Tampi kai lawm. Siseh, kai lawm tuk ka nu. Thank you. He atu he van zoh ko law rehearsal tete zong an tuah pah cuahmah lio se. Hello. Hello. Nangmah tein introduce van tuah ta mu. Okay, keimah ka min cu Tinky Par se kei he middle school ministry lei in kan se le atu he lam cong ding in kan ra. Atu he lam nan cong rih lo. Kan cong cang nain stage cung cong kan hngak lio se. Siseh e bik ah khan how do you feel? Biakinn chung na van luh bak ah hin kei hna cu ka van luh bak hin mu. Hika zawn i alan leng i an thlaimi pawl ka hmuh bak ah khin ka lungthin bak kha ai dang tuk. Macun a bik in flux kha pathum kan ngei cu ti. Mah hrim nih khin ka lung phun dang tein khin a ka tuah. E nan nan nih ta nan rat ah khin zeitin dah na lungthin khi a um ve macun practice mi na hmuh hna ah na fale pawl na zoh hna nak ah te zeitin dah na feeling a si? Kei zong ka van luh khin a pical tuk khin ka ruah. Ho paoh khi serious tein thil an van tuah viar biatak tein ti. Kan nu te zong kan pa te zong nih kan ul te zong thazaang pawl a kan pek kan van zoh tik in khin kan thinlung ah khin oh mah hi cu it's very serious and it's gonna be very fun. Mah bantuk ruahnak khi ka nei thinlung. Asicun ta thaizing siseh Sunday siseh a cang hnga dingmi vialte chungah khin practice mi na zoh hna ah zei khi dah nai lunghmuih bik ding a si hnga like and then what surprised you an prepare lio in na hmuhmi pawl zongah khin mu zei khi dah nai ngaih bik ding a si what is your most excited about? Se kanmah kanmah MSM kan ngeih bik ko. Sunday school a fa le ti ko na. Azia ti cun thlakhat le ti he kan practice cang le ti thil thuam ti hna an hruk khan cun an rem kho tuk le kha tikah annih zong an biatak tuk silver jubilee silver jubilee bantuk dah si ti a kan hal peng ma kha tikah khin an ngeih tuk ve tikah khin an thinlung tein khin ma khi stage cung an van perform tik lai he ka van i ngeih ngai le zeitluk in dah an biatak biatak lo zong mipi an van langhter ding mi na he ka van i ngeih ngai. Seh Tin Tin, thank you so much. Kana lawm tuk. E ya kan hi kei zong kha ka nau le pawl rua a tla ve ding an si kai ngeih ngai ve amma ka kai ngeih cemmi an si. Okay, siseh ka pa. Kha kan leng hna. Eh siseh, hong kan leng. Atu hi ai budan hi tha tuk lam hi hi zeidah si van chim ta seh. Thaizing Jubilee Darkhing timi kha a tum ding ka si. Oh. Mah kha tum mah kha sobul bak tum tum ding sa le. Ka ken peng ka thlau la ti ka phang le ka ken thluahmah. Eh heo darkhing tum ding hi ma kha kha bak kha darkhing kha zei ruang ah dah darkhing hi kan tum a hau timi kha hal ka duh ngai mi se le ma kha van kan chim chih ve ko. Jubilee darkhing tum hi a um peng. Kha ca kan mah zong hi kum 20 kum nga tinnak si tikah minung panga nih khat minung pakhat nih Voi nga cio in panga nih voi 20 le voi nga Jubilee darkhing kan tum nan tum la ti se. Ah, se. So ma cu Jubilee darkhing tum cu um zei bantuk mi do nih tum a hau ti bantuk hi a um lem ma? A um hnga hme maw ka ti. Nain tu he a kan thim ning hi ka ruah tikah ah kan chat vice chairman Van Ceu Uk secretary kan secretary bawmtu Pu Than Chawn cun tangka kan tangka keng Pu Bawi Lian cun advisor Pa Lung cun keimah mah kha kha panga kan thiahnak kha tlawmpal te kha cu Vop deuhmi kan si rua ti ka ruah le kei zong kaa lawmhnak si. Pakhat cio kan ne kan pa cio la le mah le ta cio tum sila le lawi te ka la ka ka chia la Jubilee ro ah ste ko cang la he. Thank you. Kan kan na ngeih bak a ruang cu Jubilee he atu he ka voi hnihnak ka hman sangha kei he budang ah voi khat ka rak hmang bal cang le a sunglawi ngai ko tiin ka hmuh le atu i Jubilee chungah hin ti ma cu na prepare mi siseh nanmah nih nan tum hnga ding mi ma cun a dangdang i mi dang cio department cio in kan bu hi department kan tam tuk tikah hin department cio in an van prepare mi sile mah na hmuh mi chungah hin rehearsal hrawng ah hin zei hi dah thaizing kip tu ah hin kai hmuh kai ngeih bik hnga a si tiah na ruah? Oh, a ṭha tuk. Keimah zong hi na chim bantuk hin voi hnihnak si ve. Voi khat hi thong kan zakol 78 ah kanmah Thau khua Golden Jubilee kan rak tuah. Mah ahcun ko Jubilee Committee Secretary hna ka rak si ve. Ka lung le ngai te tu he. Atu voi hnihnak si le ah mah kha lio na ka van thei. Sihmanhsehleh ai dang tuk. Atu cu vawlei cung ram ṭha cem, vawlei cung Khrihfabu lak a ngan cemmi bu bak ka van um tikah hin ai dang tuk, a ṭha tuk. Hi hnu ka pha kho ti rua lo ka ti le kai lawm khun, kai nuam khun hoi. Ka zohnak lungtlin cemmi cu hla cawn si, hla rep si. Hla cawn kha voi thum ka cawng ve le a ṭha kho tak ka thiam kho lo le kai phuak. Mah kha rem lo lai kha cu ka celh bak lo nang ka thiam kho lo le bai hat bak ti sale ka thiam bak lo kai phuak. Mah kha hna an rem lai kha ka ngaih cem ka ngaih taktak. Mah kha an tam bak e atu sia van biak zong nih khan tuan deuh ah van chim cang le minung zahnih leng kan si te la a ti tikah khan ngaih a um taktak khi si ko. Wow ka A um bal lomi bantuk si aw. Si si um siseh Mah belte cu hi Khrihfabu hi te ko mah kha vialte lakah khan nuak tlangval an tlawm tuk. Nuak tlangval ka hlam ngai hna. Mah kha kha hika khua hin tlawmpal cu ruah deuh hau te ka ruah kan bu nih hin. Atu he kan mino pawl he an busy tuk la hla cawn ah an um lo la si thaizing ah cun an tam chinchin ve te ko la. Hla rem tikah cun hla cu an rem ve te ko la. A dang tein an rak cawng la si. Siseh ka pa kan na lawm tuk mu. Thaizing tu ah dawh tein kan na tong ṭhan te hna la. Thank you. Um, nu Bawi le Instruction ka van chim ta la. Okay, ka nu, atu he bia halmi hi um, zei bantuk bia i hal dah a si dah timi a um lem lo. Kan van ra le hika hin hin um, i hal ko direct bak in khem mu. Le a si a hmasa bik ah khan zeidah zei department in dah tu he um, na um lio a si le zei pawl dah nan ṭawan lakmi a si Jubilee caah timi kha van kan chim ve law. Eh, na na ka hal le ka lawm. Ah, kan hi nubu EC chung ṭuan chung a ummi ka si. Nubu lei na department a rami ka si. Site. A si ahcun um, nubu department in atu hi zeidah na kan timhlamh piak cuahmah lio a si, zei pawl dah na kan prepare mi a si? Eh, atu hi chung ṭuan lei hi ṭawan kan lak ngaingai. Cucun vai hlacawn zong kha a si phunphun in tu hi nubu ah kan i tel ngai ko ve ah kan kan lungthin kan thazaang kan lungthin dihlak he hehchat te kan ṭang ve ko hi. Tuan deuh ah khan ti ka nu pakhat kha ka hal e. Rawl he a thong thong ca bak ah hin kan chumh le rawl ṭam in cun ho hmanh kan i chia hna la lo a ti. Lama cu cu rawl chum chungah cun ta um, me hna zeidah na kan dangh ding hna si. A cawsa he, arsa he, ngasa he, Citini he phunphun si ko la he. A phunphun si la te. Phunphun si ko la he. Siseh, kan na lawm tuk si cun ti a donghnak bik ah khan atu hi rehearsal an tuahmi hna he na vam hmuh cuahmah hna si ko cun a lenglei i kan um an tuahmi pawl zong ti hi vialte chungah hin zeidah na lungthin khi an tawng bikmi a kai ngeih bak ko mi hi hi cu tiah na ruahmi zei khi dah a si hnga? Oh, si Bawipa ṭha. CEBC thoknak mi mi te 12 te an rak thokmi si ko na Bawipa thawng hi vialte kan si lawng si loin a um bal lomi inn hmai ah cohdaimpi kha Jubilee lungphunpi kan van hmuh tikah khin Bawipa sunparnak si ko timi ka hmuh tikah hin ka lung ai lawm tuk. Cucun hi tiang kan phak khawhnak ding Pathian thawng bak a si le Bawipa nih a kan zaangfah ca si ko timi ka hmuh tikah hin Bawipa hi ka thangṭhat. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Kan na lawm tuk. Siseh, kai lawm tuk ka nu. Si, ka lawm tuk ve mu. Nangmah si. Hello, hello, kei bak rak kir ṭhan. A si ahcun ka nu Bawi Ṭha nu he atu he lam hika lei ah hin an cawn cuahmah lio a si. Kha lam nan cawn cuahmah lio khan zeitin dah ni tin tuah ning, zeican dah practice nan tuah timi kha na van kan chim kho hnga maw? Aw si. Bia na rak ka hal ve caah kai lawm. Lam kan i timhtuah hi a sau lo nu Bawi. Atu August thla date khan kan van thok ve ko. Saupi cu kan cawng lem lo. Hla kha nan phuahtermi hna si tin ka thei le aho nih dah hla kha an nan lam dingmi hla kha an phuahpiakmi hna a si timi na van kan chim kho hnga maw? Si kanmah Khrihfabu nih kan tuahtermi si. Lai lei ah kan pa a simi Thomas Ṭial Uk nih a kan tuahpiak. Anmah nih an kan sakpiak. Si si ahcun kha practice nan tuah ma tim tuah nan timtuahnak nan ngeih cuahmah lio ah khan ti hmunkhat te ah khan caan caan ṭha zong kha kan nu le kha caan tampi nan hmang ṭi hna kha nan hman ṭi hna ah khan i komhnak zong kha a fek chinchin la tin ka hmu la kha lio nan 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 practice cuahmah lio pawl ah khan zeidah nih chuak bikmi pakhat a cangmi si na kan chim kho hnga maw? Nih chuak bikmi a ti cun ti ahcun ruah tuk awk khi cu ka van thei lo nain nutling cio kan si hna le ti a cawngmi pawl kha a caan caan ahcun lam a si ti khan a voikhatnak lam mi kha kan tam ngai tikah khan thiam lo ngai in khi zoh tikah khin nih chuak ngai khi tampi cu a um ko nan tampi cu ka van in chim kho lo. Kan sik sula ti phun na pang te. Siahcun zei thil dah na hruk te la thaizing basila cu zei dah an lam te la kha? Si thaizing si. Kan i hruk dingmi thil cu a kanmah Laimi nih kan sunhsak taktakmi a khuptang ṭial le kor si lai. Oh, siseh siseh. Kan i ngaih tuk hringhran na kan telpi ca kan i lawm tuk thaizing zong ah khan vei lam dik zong khan zeitin thlen na hmuh ning si na lungtling maw ti hna kha kan van in hal ṭhan te la mu. Ah, siseh kai lawm tuk. Kan i lawm. Okay, si ahcun atu i a rak ra dingmi hi Linku si la kan ngakchiat lio tein kan i kom 2007 bak in kan i kom cang ti la hi tikah hin finally CEBC has reached like kanmah kum he ai neih pah cang tinak la hi tikah hin 2025 ah wait 2025 lo cu 25 years si cang ti hi kan van celebrate khin zei khin na feelings how do you feel like explain. CBC kan ngakchiat tein kan rak biaknak le kan rak i peknak te pawl ka van ruah ṭhan ah hin ti lung a leng ngai cun ka ngaih hna a chia cun kan hawi le kanmah ṭhi a rak lam tawnmi kha CEBC par group kha ka van ngai tuk ka lung hna le kan YouTube hla hna kha van ngaih ṭhan hna ka duh. YouTube video kha nan hmuh rih nan hmuh rih lo si ahcun rak kan zoh te u ti van chim ka duh. So atu hi event kan nei lio ah hin na cawlcang peng le na cawlcanghnak hmunhma area kha na van kan chim kho hnga maw? Si, kei hi vei gala night Sunday night mino lei in hruaitu ka si le min hlasa mi kan guest singer pawl ti le kanmah Khrihfabu chung mino awzai thiammi pawl kha kan van i khawmh hna le hi program hi tlamtlingnak dingah keimah nih hin ka van funtomh ve hna. Cun decoration zong a herhmi tete kha mino lei in kan rak kan van i bawm ve hna. Ah, siseh siseh sia cun kha bantuk timtuahnak nan ngeihmi vialte ah khin zei khi dah a nuam cem na ti? A nuam cem ka timi cu hiti buai thlur in um hi sako ani nak hin hiti preparation tuah hi a nuam cem in ka thei kan lung zong ai rual cem in ka hmuh. Siacun nai ngaih bikmi zan zeidah a si? Kai ngaih cemmi cu kanmah mino nih kan plan mi gala night hi si ko. A ruang cu entertainment le nuamhnak tete kha kan i timhtuahmi a tam ngai le mah hi ka van i ngaih ngai. Okay. Nan i timhtuahmi ah khan hint phone pakhat te na kan pe kho hnga ma? Um, entertainment a donghnak lei ah kan pastor te pakhat khat kan tuahter te hna la. Hey, kha kan rak tel ti la mu. Thank you for giving Thank us the you. time. Oh. Okay, si ahcun atu hi kan van interview cuahmah hna le atu hi chinchin a van ka channak caan sala le chinchin hong tak colh ko ne. Kanmah interview kanmah pahnih hi interview kan tuah hau. Ani hi nan theih lo sual ah nai te ah khan cauk ai chuahmi a si. Le na van i chuah van i cawng i atu te lawng hi caan kan pek. Ai caan na ka pek mi hi a tawi tuk la min ka chim manh la lo voi dang ah. Okay, hong nek kanu. Hello, kanu nai dawh bak. Ka lawm tuk. Atu he na ceu chinchin lio bak a si ka ti. Ka lawm Eh tuk. ani he um kanu he hla a kan hruai pengmi a si. Mino kan cawn zong ah siseh, bupi hi hla kan cawn te pawl ah hin hla a kan hruai pengmi a si e. Hla veih zong a thiam bakmi, hla phuah zong a thiammi a si e. Atu i caan he kan van ngeih ṭi zong he kai lawm ngai te. E a hmasa bik ah khan cibui caah khan te nangmah lei in zeidah na kan prepare piakmi a si cu? Atu kan civuipi ca kan Jubilee ca hin nikum in ka rak i timhmi cu hla kum 20 le kum nga a tlinnak ding hla hi mahi phuah hi ka rak i tim zungzal mi si. Pathian hna tlai i ka rak phuak khawh ve, tlamtling tein ka rak phuak khawh ve i thaizing Thaizing i thaizing i a vun phan laimi kum 20 le kum nga tlinnak ah hin vun sak ding ah a biatlangpi a hla a biatlangpi ahcun kum 20 le kum nga tlinnak dar timi hla in kei zong hi ka rak i tel kho ve. Bawipa thawng in ka lawm tuk ve. Siti atu i kha na na phuahmi cu bupi i kan zapi tein kan cawnmi kha ma si asiloah nubu nih ma nan cawnmi si mino lei in dah zei zei deuh in dah kan cawnmi kha si? A si. Atu i ka phuahmi te hi cu double quartet in kan cawn i double quartet in kan sak hnga dingmi alan an put i darkhing an tum i phunpui an tuah dih i darkhing an tum lio i sak ding ah double quartet nu pali pa pali in kan sakmi hnga ding khi mah hla cu a si. Siti ngei a um taktak bak kha si i atu i a tlangpi na kan chimh zongah khan ngeih kha a um tuk hringhran i um, hlaphuah hlaphuah i um, upa lei deuh nih nan van phuahmi hi cu a music te khi phundang tein a um le a ngeih kai duh ngai te khi si e atu ani taktak tik zongah khan te an nan sak tikah ngeih lai kha kan ngeih tuk hringhran timi kha ka van chim duh i a donghnak bik ah nangmah lei in um, share na kan duhmi hong kan share law tucun si ko seh mu. Ase share kan duhmi hna hi cu atu chan kan Khrihfami Laimi cu duhsah duhsah tete hin kan biaknak te hi a tlau chin sual lai, kan Lai holh le kan nunphung le kan biaknak tete hi a tlau chin sual lai ti hi kan phang tuk hringhran i atu ri hin atu i mahi hla chung i ka phuah bang hin Pathian lei ah biatak tein vun ṭhancho i thlarau lei ah fimnak a kan petu Pathian hi i bochan in thlarau fimnak lei zong hi karh chin lengmang u selaw atu chan i mati kan tuah bantukin hmailei zong ah hi biakinn pi zong hi vun karhcho chin sehlaw thlarau fimnak he a cawm khotu Khrihfabu pi Khrihfabu a si khawh nakhnga dingah a ra laimi mino pawl hna zong nih hin mah hihi atu lio i kan upa pawl le kan pa le kan nu le pawl keneh hi lam kho ve u law timi hi ka saduhthah cu si. Ka lawm tuk hringhran. Siseh, kan lawm tuk ka nu na kan share mi a ṭha tuk hringhran i mino tampi zong nih nunpi kho i zuam hna usih timi zong in ka bia ka van donghter duh. Kan lawm tuk. Ka lawm tuk ve. Okay, Sia John si se ani he zo u law pumrua ṭha bak mi si hi a biaknak lei zong ai pe bak mi si ko la. A thei lo mi hna nan um sual la single cu a si rua lo ka ti. Okay, a bik ah Sia John si rehearsal te pawl hi na fale hna tampi zong kha rehearsal an tuah kha ka hmuh. E macun um, lenglei i an tuahmi pawl zong hi ti a ropui ngai khi se. Zeitindah ma hi hna na hmuh hna hin na lungthin a um? Cun thaizing hi ani taktak a si cang tik khin thaizing hi ta nai ngeih ma, zei pawl hi dam hmuh lai nai ngeih cem timi kha hong kan share law zaangfah tein. Se a pakhatnak ah tu bantukin te Silver Jubilee kum 25 kan tlin hi Pathian thawng si le Pathian cungah ka lawm ti zong ka pumpak van chim ka duh le Atu na van chim bantuk khan kanmah le si khawh chungin mah le ministry cio cun Khrihfabu CBC member pakhat cu kan i tim. Le kaa ngaih bak mu zei atu hrawng hrang man a nuam tuk cang ka ti a thaizing van chim lo le cu cun thaizing hi pakhat cio kan member zong chuak viar hna seh kaa ngaih bak tiah ka ruah cun kan chan chung a voi khat te lawng hi silver jubilee kan hman cio lai cah hin a sunglawi bak tiah ka ruah le kaa ngaih bak ti bin cu chim awk ka nei lo kai. Sima. E mah chung vialte ah cun ta nai ngeih tukmi chung in cun zei khi dah hmuh ding ah khin na van na ngeih cemmi group khi an va si hnga mino ma choir ma lam ma khi pawl hna ah khin kei hna kha cu Dark Kingdom kha kai ngeih ngai cu mu. Dark Kingdom kha ka hmu bal lo tikah khan e mah chungah khan zei khi dah nai ngeih bik mi a si ve hnga? Pakhatnak ah vor hla an vorh dingmi kha kaa ngaih pakhatnak ah kei ka thei bal lo kha bantuk kha vor hla kha pahnihnak cu ka fale an lam dingmi hi kaa ngaih bak le a dang hi cu kaa ngaih tuk lem lo. Sunday school lei hi an fale lam an ngeih tuk e. Siseh law kan lawm tuk cun a donghnak ah biadonghnak ah te chim na duhmi a um sia khan cun zaangfah tein rak kan chim law cu vial cu kan interview si ko la mu. Siseh ka lawm interview na ka tuah ve mi cungah le ka zawn ah Indianapolis a ummi zumtu nu le pa aho ho kan si ah CEBC kum 20 le kum nga kan jubilee ah hin rak kan telpi ve u law ti hi pumpak zong sawm kan duh hna i hika zawn nan rat mi ka zawn kan rat cio mi hi pakhat cio ca thazaang si lai ca hin caan nan pek khawh ikpak ko ahcun a hmunhma te zong ah te rak kan telpi u law ti kha sawm ka duh mi si tampi ka lawm. Thank you so much. Kan lawm tuk. Lily. Nungak ka van in put hna. Rak rau rak rau ka hin an dihlak tein quartet a sa ding an si si ko lo ma? CBC music team nan si. Ka van tlai hna seh. Van zoh hna si ahcun ahodah practice tuah lio ah ai palh peng mi si. Nan i palh rih lo te. Tunai te ka trailer kan tuah la abi ai palh chi. Practice po aho thla tlai cem kut bak in van i so o. Aho thla tuan ara ara kho peng cem. Rachel te nama pahnih. Sia cun zei hla thla nan sak la nan hlak sak dingmi a min kha nan van kan chim kho hnga maw? Tha chin rel tua. Oh, okay. Sia cun music group he nan tum ti la si lo si le is it acoustic an ti ma? CBC band. CBC band nan tum la. Ok ruana an acoustic long te kha ka ruat cang cu. Okay, si ahcun mah hla hi zei ruang dah mah hi nan i thim pastor nan man in thim piak hna si lo si nan mah tin dah nan i thim mi a si. Um, pastor te nih cu kan thim piak lo kanmah te kan i thim. Zeiruang dah kan i thim tiah khan cun atu kan kan tuanbia kan van zoh ahcun ṭha chin pakhat hnu pakhat hi rel ding lengmang hi a si ko. Pathian thluachuah rel cawk lo a si ruangah khan ṭha chin rel tuah timi kha member zong nih kha a thar in pemh usih tiah kan i thim. A thiang tuk thiang tuk kan i lawm tuk le mah hi zeitin nan nan practice cang? Atu hi kan voi khatnak si la. Okay, tai cu kan i palai cun tha te nan practice lo timi kha ka kan zomi zong rak kan theih piak u ta kan nawl hna. Hi kan i lawm tuk mu. Practice an hau cang le caan minute panga te van kan pe ta wa ti le sia cu ma kha te ka van han mi hna se last one okay. Minung panga nan si le One Direction khi si u law a hau thla nan si hnga. Sia cun Blackpink ah teh Blackpink ah teh. Lisa maybe I don't know. Lisa maybe I don't know. Nang he Jisu ti. Okay. Sia cun kan i lawm tuk hringhran. But practice ko ne u. Good luck. I pat lai ci u. Thank you, thank you. Bye. Sia cun ahodah kan van in sawmpiak hna ha ti si cun hlasak lei ka si caah khan te praise and worship lei in practice a sa dingmi kan van in sawmpiak hna la mu khe kha van rau an pahnih bakin Hello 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 hika cun theiternak van i tuah u nan i dawh tuk lai nan min in philh sual hna la. Okay, kei hi ka min ah Neri Par ka si. Kei ka min cu Jamie ka si. Okay. Jamie le Neri nih kan van kan dirpi le hi civui ca ding caah hin te civui ka ti lengmang cu Jubilee ca ding ah hin voi voi zeizah dah practice nan tuah cang? Kanmah tein cun khin inn ah khin cun kan rak tuah lengmang na te khan zahan zan ah khan voi khat kan tuah cang. Hmaan tuk hmaan tuk. Sia cun hla nan practice mi vialte ah khan zei na favorite song a si? Jubilee kan sakmi chungah te ruahchannak ṭha bik. Ruahchannak ṭha bik. Jamie te. Ruahchannak ṭha bik ka chim la ka timi cu si na te. A dang chim cang. Zaruk hla kha a si. Zaruk hla e. No, a si lo, si lo. Okay. Bawi first song. Yeah, maka kha si ni zan ah khan practice kan tuah. Yes. Sia cun praise and worship cawn tikah hin ti a har mi zong music zong khi a har deuh mi khi um tawn la cu ti mah nan sak ding mi ah khin zei khi thla a har cem mi caan sau cem an an practice a hau mi a si. Khrihfa labu khi voi tampi cu kan practice tawn. Kan i har ngai mino caah khin. Thu san ngai a ruang cu ti Khrihfa labu cu pum lio han kan sak pah tawn lengmang mi si ko caah khan zei ruang te ah khan thla har cem nan van kan chim kho hnga maw? Khrihfa labu hi cu ti mino nih khin kan sak tuk rih lo caah khin a solfa zong khi kan kheng kho lo ngai. Le kheng khawh zong khi kan van duh ngai ve caah. Le atu i kan sakmi le bang ralkap hla timi le bang khin cu ti cawn deuh khi kan hau rih. Na ti khin Bawipa nih a kan umpi ko la. Voi zeizah dah nan sak ding sila praise and worship hruai ding mi hi? Worship hi ti a Jubilee ni Saturday chun voi khat kan hruai la. Cucun Saturday zan ah voi hnihnak, a voi thumnak kha Sunday zarhpi ni chun ah ti voi thum kan hruai te la. Siseh. Sia cun bantuk praise and worship hruainak ding caah hin te ko zei thla a biapi cem ti nan hmuhmi si pakhat veve van ka chim u law. A pakhatnak bik ahcun kanmah le kanmah Pathian hi ti relationship kan neihmi hi kan thlarau rawl kan ei peng hau ve kan ti la cu ti. Mirang nih cun you can't give what you don't have an timi khi si ko. Na neih lomi cu na pe kho lo ti khi si ko le kanmah kha Pathian he khin relationship kan neih peng kan neih i ti kan thlarau rawl kan rak ei peng ve. Cucun mipi zong kha thlarau rawl kan pek khawh ve nak hnga ti thlarau rawl ei khi si ko la kei ka caah cun. E kei ka caah khan cun timhtuahnak khi si mah pumpak tein caan lak i te thlacamnak te he ngei hla hna kha ngaih peng cun mah kha mah te zong in khin training ke practice hei tuah te mah khi biapi ngai ti khin ka hmuh. Se caan na kan pek ca kan i lawm tuk mu. A si ahcun hi ko ka le bel he an van kan fuh le ke caan na kan pek ca kan i lawm tuk mu. A si ahcun nan praise and worship team a rak si cia mi kha ka ka kam interview kan tuah la le. Oh, hika le hin kan lut ta hna seh. Hika lei ah hin interview kan tuah lio ah hin kan nih hi cu hi kan van buai tuk le sacek hi a kan chum piak mi a si. Hika cun hin hi sacek nan chum ah hin caan zeizat nan rau? Nazi pali panga cu kan rau. A thianghlim tein na kan suk piak te. Thianghlim tuk, thaw tuk lo lo la. Okay. Secun Jubilee ah hin zeidah nang nai ngeih cem? Kai ngeih cem mi maw? Kan theih bal lomi Pathian thawngṭha bia kan theih la ti zong ka zumh i kan kal te laimi kum 50 a va tlin te nak dingah special in a kan timhtuahtertu si la ti ka zumh caah keimah pumpak zong hlunghlai taktak in kai tim i sunglawi tak in hman kaa tim ti ka chim ka duh. Thank you. Ka pa te nang dah zeidah nai ngeih cemmi a si? Ah, tutan Jubilee ka ngaih taktak mi hi cu nungak pawl special an tam ding mi le cun pa pawl a lai thuam bak an thuam ding mi van hmuh ding mi khi kai ngei bak zeitin than lam la le zeitin than cawl cang la timi ka ruah ah hin atu hi kai ngei bak. Oh, hman tuk hman tuk. Si an cawl cang ning le an design an pungsan zeitin thla kan pa le hna kan nu le hna mu an hlawh sai la ti kha ka ruat le tu he ka ngaih ngai. Siseh siseh caan na kan pek ca kan i lawm tuk hin ha a rit tuk mi si tein. Nan i man bak nan mah cha bak kan rak put i nan ei la mu. Kan i lawm tuk kan damnak ca hrimhrim ah ṭha dawh si. Ke kan i lawm kan i lawm. Sia cun Jubilee ca tur bung in a kan bawmtu a kan hruaitu interview zong sau tak nan rak tuah cang a pakhatnak te. Okay. Hello. Hika zawn minung pathum ah hin Jubilee ca timhtuahnak ah aho thla tha di cem? Oh, tin sorry tin ni. Aho thla. Dim dim para sia ma dei kuan babi ka dang ha cho hol lo kan hol. Sia cun a caan hmaan tein aho dah phan kho peng mi si? Caan kan nei lo kan nih hi. Caan um lo, caan lo in si. Zeitik poah ah phak kho, zeitik poah lawi kho, zeitik poah um kho si caan um lo. Okay. A si ahcun hika Jubilee sunlawinak kan tuahnak ah chungin hin mipi na kan zotu nih hin zei thla an i lak hna seh, i chap hna seh ti nan duhmi minung pakhat cio van ka chim u law zaangfah tein. Siama dei kun i thok seh. Zumhtlak tein Khrihfabu kar a hlannak ah hin Bawipa he rak i pehtlaih a si si ahcun Fa te nih thok hmanh usih law nganpi ah pei kan dong ko hi timi hi tuchun Jubilee ah hin a thar in keimah zong ka nunnak ah ka cawnmi si. Zeicah ti si ahcun Khrihfabu hi a tuanbia chim lengmang bantukin minung 12 tein rak thok a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah minung 3000 leng tiang dirhmun kan phaknak hi zumhtlak dirhmun i an rak dirnak ah khan a si le zumhtlakmi sinak hi zeitluk in dah hmual a ngei timi kha ka han chim ka duhmi si kai lawm. Seh zumhtlak kong kha kan pastor nih a chim cang. Pathian zumhtlak a sinak hi kan Jubilee nih kum 20 kum nga nih a langhter. Pakhat hmanh Laimi kan rak phan lo nain Laimi kan phan i atu ah minung thong 30 reng lo Indiana kan um i kanmah Khrihfabu hmanh 3300 reng lo kan um i hi vialte hi zumh a tlakmi Pathian a ṭhawngmi Pathian nih miphun dang lak zongah lam a kan hruainak kong kha kan pastor nun a chim i a sunglawi tuk kha kha a kan theihter tu seh law pahnihnak ah unity church member vialte lungkhat thinkhat te rak um ahcun everything is possible with God te Bawipa thawng in kan lung ai ruah zei paoh hi Bawipa nih hin kan caah hin lam a kan hruai ṭhawnnak a si. Khrihfabu unity kan neih khawh dingmi hi hnu hmailei zongah lungkhat thinkhat tein Pathian sunparnak ca hin kan kut tlai hna sih rian ṭuan ṭi hna sih ti hi hi nih hin a kan langhter i cucu pek kan duh ve mi hna si. Kei tu cu phundang deuh in ka van chim lai. Jubilee tuah ding kan si tikah hin a hlan kan tein ṭuanvo zeitindah kan i phawt lai timi kha kan ṭhuṭi hna i cu chungah cun kei hi fundraising lei ah hruaitu dirhmun in ṭuanvo rak khinh ka si. Le a thiam i thiam phun khi si loin Jubilee kan timi cu chunglei lawmhnak in a rak chuakmi a si caah Pathian a ṭhatnak a hmu i chunglei ai lawmmi hna nih 70 hrawng hi kan hmu kho te hnga maw kan ti i target ah bupi nih thong 40 an suai i a kawltu ding nih 70 hrawng vei ah kan hmu te hnga maw kan ti 50 hrawng kan hmuh ahcun a za ngai la kan ti le tuchun tiang ah hin 70 leng kan lonh cang. Cucu a sunglawi bak ka ti. Ṭuanvo a neitu cio zong nih thinlung kan pek lawng si loin mipi hrimhrim nih Jubilee a kan tuahpiaktu cu Bawipa a si. Bawipa kan cungah a ṭha, kan i lawm, kan thangṭhat cio lai tiah hmun dang ka dang a ummi tiang an rak i tel. Kanmah member lawng an si lo. Hmun dang ka dang i ummi vialte zong nan rak i tel dih hna le cu nih cun Jubilee sunglawi tuk in an tuah e, kan tuah e timi kha cu nih cun a sunlawiter khun ti kha van chim ka duh. Pahnihnak ah cun Jubilee lungphun lei kong hi ṭuanvo rak pek kan si i atu chun ni tiang kan cawlcanghnak ah hin kai lawmh ngaimi cu aho zawn poah rian kan i fial ṭhan tikah lunglawm tein a kei ka ba deuh ti siang lo tein an rak i tel cio tikah vei ah lungdonh lei zong hi tlam a tling ngai tiah kan ruat i a bik in a lamkip i kan van i bawmh cio i a chuakmi kan lungphun ah khin dawtnak a lang te lai, unity a lang te lai, Pathian ṭhatnak a lang te lai. Cucu philh awk a ṭha ti lomi lungphun ah khin kan ṭial lawng si loin kan chungah a ummi dawtnak tu kha lungphun i kan langhter tu khi si i kan chungah a ummi Pathian lenhngannak kha lungphun ah a lang ti tu khi kan ruahmi a si caah cucu kai lunghmui tukmi a si ti te ka van chim ka duh. Kan i lawm tuk. Nan buai tuk lio pi ah hin bantuk hin caan na van kan pek ca kan i lawm tuk. Thaizing lei zong ah khan nan reaction pawl zong kha ka bia kan van in hal ṭhan te hna la le caan na kan pek ṭhan hna lai kha kan in nawl hna. Oh, pakhat te zeitin? Pakhat te an chim cang men lai nain chim ka duhmi um. Kum 20 le kum nga chung CEBC member rak si balmi vialte Indianapolis ummi nan si ah state dang ummi nan si ah ka dangdang i ummi vialte nan si ah nan dihlak in kan in sawm hna. Thaizing chun nazi 12 nai thok lai i thaizing zan zong ai pe lai i Sunday chun ni tlak si lai i Sunday zan zong si lai i CEBC member vialte kan in sawm hna pakhatnak a rak si balmi zong kan in sawm hna. Pahnihnak ah Indi chung i sawmmi vialte kha nan rak rat dihnak lai zong kan in sawm hna i a pathumnak ah state dang in maw ram dang in maw khualtlawng lamdip ah Indianapolis a rak phanmi vialte zaangfahnak tein kan telpi u. Hmunkhat ah Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Kan nih a kan sawm lo ting hin lo tein khualtlawng lamdip ah i hika i a rak tangmi vialte kan Jubilee ah nan dihlak tein kan in sawm hna ti kha tawite van chim ta ka duh. Kan i lawm, kan i lawm. Alright, thank you. Cun Chin Chin he van sawm a si. Okay, Chin Chin. Kan ṭum la maw? Kan i lawm tuk. Sia cun tunai kan praise and worship team kan kan sawm hna ti. Le nai te kan pasal ah kan neih khan mi a um. Se se. Kan interview na van lu si kut beng bu in. Ka hin van dir he. Okay, so ani he nai te ah va kan ngeih tak mi se kan bu ṭhing cu si ko mu. Le worship team zong ah a rak um mi se. Dallas in an rak ra ni sam pakhan rak phan e like zeidah na feeling a si kan biak na ra ṭhan tikah khin nan biak in ṭhing cu va si cang ko zeidah na feel mi a si zeitindah na feeling a um Um, khi a chim zia ka thiam lo na te in mu kan biakinn khi a chung hmanh lu lo in a leng i ka van um bak ah khin like a feeling bak khi khi like wow timi khi a um so yeah I'm excited. Siseh law thaizing hi mu kan tuah dingmi a tampi cu ti e biakinn chung van luh bak ah hin cun zeitluk in dah an sunglawi zia kha nan hmuh hna cu mah tikah hin zei khi dah nai ngeih cem zeidah hmuh lai nai ngeih cem as a former church member? Zarkhat te lawng sarih na tein ya ka ngaih bik mi cu lungphun lai khi Silver Jubilee timi khi ka rak tuah bal ko nain ka ngakchiat tuk lio te rak si ti khin lungphun te pawl hna khi ka rak i cinken lo mah caah khin atu lung an phun ding mi khi kei cu ka ngaih tuk. Okay, wow, siseh. Ya thaizing he kan ngeih tuk cio e. Rak kan talpi cio te u ti kha ka van chim tu e he ka hen an nih nupa te zong he an rak ra kho la kai lawm ngai cu. Thank you, thank you. Siseh. Thank you. Thank you. Na dawh tuk. E atu hi hitihin kan ngol ko cang la e atu hi kan live kan van phih cang la e a kan zohtu vialte nan cungah kan na lawm tuk hringhran. Thaizing ah hin mu live in a rak ra kho lomi nan si cun rak kan talpi u law tuah ding tampi a um atu interview nan van theih dih hna bantuk in khan an tuah ding tam tuk a um caah khan in person rak ra khomi Indiana ummi nan si ahcun rak kan talpi ve u. Cun live in a zohmi nan si zongah khan kan zapi tein kan tong dih te hna lai. Bye bye.